Tadi berhubungan dengan pernyataan viral, baik yang menyangkut dengan pemerintah ataupun yang menyangkut dengan tokoh-tokoh masyarakat, lagèe contoh jih, ya, menyangkut dengan ceramah, yang kadang-kadang dalam ceramah nyan na kesalahan, meunan cit pernyataan pejabat publik yang kadang-kadang ngon teuk na terjadi kesalahan sehingga berujung dengan permintaan maaf. Nyan kiban lé geutanyoe selaku masyarakat biasa dalam tasikapi. Inoe harus tasadari ilèe nyang bahwa yang namanya geutanyoe manusia hana mungkin hana salah. Hai dasar geutanyoe cit bak tanoh. Man pat tanoh nyang hana meu-ék. Ka hana ék manok, ék glang. Teutap na jih. La yusamma insan illa binisyan. Cit na tuwo-tuwo, cit na salah-salah. Maka jih dalam agama Allah Taala geupeugét bab taubat. Pakon hikmah jih? Karena geutanyoe sering salah, maka jih geubuka pintoe taubat. Nah, sehingga sering geutanyoe, ya, dalam tasampaikan sesuatu ataupun dalam mengambil saboh-saboh keputusan, nyan cit na salah-salah nyan. Ya, teuma kiban sikap geutanyoe bagi pendengar ataupun pembaca di saat na terjadi kesalahan bak ureueng nyang laén? Nyan meunoe. Geutanyoe selaku ureueng nyang meuagama, teuntèe harus takalon keusalahan dan keusilapan ureueng laén nyoe deungon pandangan agama. Kiban pandangan agama? Dalam Al-Qur'an geupeugah, ya, soe nyang geuhon amalan, ya, nyan sama deungon ureueng nyan gèt. Makna jih leubeh le amalan nyang gèt dibandingkan deungon amalan nyang brôk. Nyan sama deungon ureueng nyang gèt. Ya, fahuwa fi 'isyatir radiyah. Óh lheueh nyan soe nyang le buet brôk dibandingkan buet gèt, nyan barô ureueng nyan brôk. Fa ummuhu hawiyah. Jadi selaku geutanyoe umat Islam, nyoe di saat na teujadi keusalahan sidroe-droe ureueng, bèk langsung lé tafokus keupada keusalahan nyan. Tapi kalonlah seucara menyeluruh. Ya. Peue gèt ureueng nyan, peue han. Oh, ureueng nyan leubeh le gèt, han jeuet lé tahuköm kok brôk jih, pakon gara-gara saboh sikap ataupun saboh keuputusan kuburan massal, han jeuet. Teutapi Allah Taala geuhuköm meunyoe le gèt ureueng nyan gèt, sama deungon geutanyoe makhluk Allah pun wajéb tahuköm ureueng nyan gèt apabila le keubaikan dibandingkan deungon keujahatan. Meunan cit sidroe-droe teungku. Apabila na keusalahan, nyoe pun lagèe nyan cit kalon peue le salah, peue le beutôi. Apabila le beutôi, maka teungku nyan beutôi. Apabila le salah, barô teungku nyan salah. Teuma nyang namanya pribadi, setiap nyang na keusalahan, nyoe ureueng nyan harus bertaubat, karena na geubuka pintoe taubat, salah satu jih dengan cara permintaan maaf. Dan Allah Taala sebagai Sang Pencipta, di saat talakèe meu'ah bak Allah, Allah geuteurimong. Sama dengan geutanyoe, makhluk pun di saat lé ureueng nyang geulakèe meu'ah, sama dengan kewajiban bagi geutanyoe untuk tateurimong. Allah hana geucaci ureueng nyang bertaubat. Hak sama deungon geutanyoe pun han jeuet tacaci ureueng nyang deungoe nyang ka lheueh geulakèe meu'ah, harus tateurima deungon lapang dada dan harus tamaklumi keusalahan. Oh, hana geulakèe meu'ah, nyan deungon cara peuingat, yaitu watawasau bil haq, yaitu deungon cara tanaseuhat deungon nyang beuna-beuna, tapeuingat, tapi deungon niat untuk memperbaiki. Ya. Bukan deungon niat untuk mencaci, apalagi men-share. Share keunoe, share keudeh, nyan cukup bahaya nyan. Karena nyan itamong lam namimah, lalat merah. Lalat merah jameun ngon abah. Tapi meunyoe lalat merah inoe ngon aneuk jaroe, share, share, share. Ha, nyan lalat merah. Karena jih, lalat merah pakon geukheun namimah nyan lalat merah. Ya, ya. Karena lalat merah idong bak teumpat bangke, iba virus bangke nyan keudeh bak ata nyang laén, sehingga bak ata laén nyan itoh peung jeuet keu bangke. Maka geutanyoe bèk lagèe lalat merah. Tapi beujeuet geutanyoe lagèe bambang jamé. Sama dengan share geutanyoe nyan, haba geutanyoe nyan, beujeuetlah sebagai pertanda kebaikan. Karena simarangkasoe nyang di-share kejahatan, ya, maka nyan sama deungon ureuëng nyan teuikot meundukong keujahatan. Ya. Siapa soe mantong nyang men-share cacian, berarti ureuëng nyan ikot meundukong cacian. Kamislihi. Ya. Dan barangkasoe mantong nyang i-share keubajikan, sama deungon ureuëng nyan ikot meundukong keubajikan. Ureuëng nyan meudapat pahala, ya, di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, geutanyoe harus bijak. Béklah lé geutanyoe tapandang keusalahan gob deungon pandangan dunia, yaitu gara-gara nila seutitik rusaklah susu seubeulangong ganji. Bék meunan. Ya, karena geutanyoe kon makhluk dunia, tapi geutanyoe hamba Allah. Jadi, sikapilah keusalahan sidroe-droe ureuëng deungon cara nyang ka lheueh geupeugah lé Allah meulalu lidah Rasulullah nyang geusampaikan oleh ulama-ulama meulalu gurée-gurée geutanyoe. Ka jeuet. Baik, terima kasih Abiya, luar biasa, saudaraku sidang pendengar media sosial ya, khusus di Facebook. Luar biasa pencerahan dari Abiya tadi. Jadi, sedikit, Abiya ada pertanyaan. Misalnya Abiya ada lewat di Facebook, yaitu semacam caci maki, misalnya ada video caci maki, itu respon kita bagaimana, Abiya? Apakah kita memblokir orang tersebut ataupun putra ikheun nyan ata peubungéh nyan kan? Tanda bungéh nyan. Emotion bungéh. Emotion bungéh. Kiban nyan, Abiya? Peue kiban sikap tanyoe? Ya. Nyan na lewat-lewat nyan. Ataupun tablokir ju ureuëng nyan. Ataupun na nasihati. Inoe meunoe. Ya. Karena nyan ka beuna tapeugah nyan termasuk bahagian daripada mendukung kejahatan. Ya. Jadi tugas geutanyoe adalah mengajak. Fazakir, tapeuingat. Ya. Pajan peuingat, in nafa'ati zikra. Ya, memang bermanfaat peuingat geutanyoe. Meunyoe memang hana bermanfaat peuingat, ka keuh talewati mantong. Cuma geutanyoe lam até teuh wajib lé geutanyoe untuk tabenci. Tabenci, berarti hanjeuet tarida. Hanjeuet tarida. Meunyoe takomen bacut dengan cara-cara sopan je, Abiya. Cara sopan untuk mengingatkan, saling mengingatkan. Ya, ya, ya. Luar biasa, saudaraku. Mungkin ada yang ingin bertanya lewat komentar, boleh ya. Nanti akan kita baca, karat ru'i. Luar biasa. Pencerahan dari guru-guru kita tadi. Ini ada guru kita. Ka jeuet lockdown beuh. Berarti meunyoe na keusalahan sidroe ureuëng, meusti kadang-kadang keucoblasan bak geupeugah-peugah haba, nyan hanjeuet langsung lé geutanyoe tarespon deungon respon negatif, Abiya. Hanjeuet. Peue meunyoe lawét nyoe, Abiya, mungkin kan hal mungkin tabeutatap langsung ngon teungku nyan. Peue jeuet taimbau ngon Abiya? Ingat lôn, geutanyoe dalam menasehati sidroe-droe ureuëng. Ya. Nyoe sama deungon tanyoe teutap berpedoman, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah." Ya. Nyan teutap, kaedah nyan teutap berlaku di mana saja. Ya, ya, ya. Jadi, lé geutanyoe tacoba ilée deungon jalan nyang paling halus. Salah satu jalan nyang paling halus yaitu jalan supaya muruah ureuëng nyan pun terjaga. Itu yang ada lebih baik ilée melalui imbau dan dengan kata-kata terbaik. Ya, ya, ya. Ya, bék tapublis ilée. Ya, ya, ya. Nyan ada baik sih. Karena ingat nasihat, bukan nasihat, yaitu kata-kata permintaan jameun, yaitu Sultan Harun Ar-Rasyid, ya, geulakée bak bék na salah Sufyan bin Uyainah. Ya. Di saat meurumpok dua, geukheun lé Harun Ar-Rasyid, "Wahai Abu Sufyan bin Uyainah, nasihatilah aku dan cacilah aku di saat aku sendiri, dan pujilah aku di saat nang ikeu kawan ramé." Ya, ya, sama dengan nyan saboh-saboh kata-kata apa ke. Ya, ya, ya. Luar biasa, sahabat, ya, kita sudah mendengar tadi bahwa salah satu, yaitu cara menasihati orang lain, yaitu dengan cara bil hikmah wal mau'izah hasanah. Jadi, bék langsung juga geutanyoe takomen, tacaci maki ketika na ureuëng salah bri status. Alangkah baiknya yaitu lewat imbau-imbau ilée, ya. Ya, meunan, Abiya. Ya. Ya, mungkin ada sahabat kita tadi, Di sini ada Teungku Ismail Ilyas, kiban gurée-gurée inan, sehat mandum, alhamdulillah. Inan kiban rakan-rakan mandum. Kiban Abiya, na tambahan ucap Abiya tentang kondisi uroe nyoe? Mubacut tu, ah? Tentang kondisi. Jadi meunoe. Ya, ya, ya. Ya, nyoe ka menyangkut dengan masalah corona. Kan? Ya. Jadi, geutanyoe secara tauhid, iktikad, geutanyoe termasuk ke dalam Asy'ariyah. Ya, ya. Jadi, yang namanya Asy'ariyah teuntée beda dengan Mu'tazilah. Ya, ya. Perbedaan jih pat. Ya, nyoe tapi nyoe ata lôn pahami, kon ata yang tertulis. Ya, ya. Ata lôn kias. Jadi, na teuingat lôn bak saboh surah. Ya. Bagian ujeuen. Ya. Nah, man lam kitab jih ka tuwoe lôn. Ya. Berkata Mu'tazilah, ujeuen nyan nyoe dasar jih dari uapan ié laôt buet awan, nyan disebarkan oleh angin. Jadi, lé Mu'tazilah dikalon kepada sebab. Tetapi waqalal Asy'ariyah, dan lé ureuëng bermazhab Asy'ari, nyoe langsung aju qala geukheun, hana kalon lé pada sebab, tapi biqudratillahi. Ya, nyan. Dan na ureuëng peugah lom, na ureuëng nyang jelaskan bak lôn, meunyoe ureuëng Asy'ariyah, nyan sama dengan geukalon cit sebab, tapi sebab langét. Ya, berarti ujeuen nyan berarti geutreun lé Allah dari langét. Ya, sebab kalon cit, tapi sebab dari langét. Ya. Sehingga dari inan dapat takias lé geutanyoe tentang masalah corona. Meunyoe geutanyoe sibuk masalah gadoh berbicara masalah sebab-sebab duniawi, Ya, ya. nyan sama dengan lé geutanyoe hana jauh beda antara pemahaman geutanyoe dengan pemahaman Mu'tazilah. Tetapi selaku Asy'ariyah, ada baik jih lé geutanyoe langsung ju kepada saboh kesimpulan, nyan bala. Ya, ya. Nyan ata geupeutreun lé Allah Taala. Sebab jih yaitu sebab nyang geupeugah lé Allah Taala melalui Rasulullah putra, yaitu maksiat. Ya, ya, ya. Nyan lagée nyan lah. Lebih kurang gitu. Alhamdulillah, sahabat-sahabat semuanya, luar biasa pencerahan daripada Abiya kita.